Ka thawngchimnak video rak zoh rak ngai tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. May thla ni 11 a si i ka van tlaunak caan a sau ngai. A ruang cu rian lei kam kan van i daih lo ruangah si, caan ka van ngeih lo ruangah khan a si i mipi cheukhat ka bia rak ngai tawntu tete hna zong nih zei ruang thla thawngpang a chim bal lo tiah keimah pumpak tete thawngpang rak ka halmi le tete hna zong kha nan rak um, nan rak tampi hna i khatlei kam ah cun ka van i lawm ngai. Amah belte cu thawngpang kan chimmi hi kan pawcawmnak rian ngaingai si lo tikah kan pawcawmnak rian, kan chungkhar, kan nupi le kan fale kan zohkhenhnak rian kha biapi ah van chia lo awk kha a ṭha lo i caan caan ahcun atu bantuk tein ni hnih ni thum hna a zarh hna in thawngpang kan van chim khawh le caan zong khi um pah tawn i kan bia rak ngaitu nulepa hawikom dawt nan ruah zia tu rak kan thiam hram ko law hmailei ah full time hna in biatak tein kan ṭuan khawh si ahcun tlamtling te tu in chim khawh kan i zuam lai i atu cu kan pawcawmnak rian pinah zaanghlei cawi in kan tuahmi si tikah khan mu a tlamtling lomi tampi um lai. Cucaah cun a ruah zia te tu kha van kan thiam hram u law timi te kha zaangfah nawl le nan ngaihthiamnak hal kha kan van duhmi hna si. Tutan ah hin thawngpang cheukhat kan van zoh hna lai i culawng si loin Joshua Van nizan ti ni teinak a hmuhmi kong he pehtlai zong khan kan hmuh ning le kan ruah ning tete hna kan van i ceih ruah pah tuah hna lai, kan van i hrawm pah tuah hna lai ti kha tutan cu ka van i timhtuahnak si. Le pakhatnak bik ah cun Iran lei ah van kal ta usih law Iran hi nihin ah khan President Trump nih a thanhmi cu a Truth Social media khan mu a van thanhmi ahcun Iran nih Pakistan sinin an duhnak an van chimmi hi a zeitem hmanh in cohlan awk a ṭha lo tiah. Cucaah cun Pakistan hmang khan an a chawnbia peng. Cucu kan duh, khakha kan duh, US lei nih a duhmi a chim. Cun Iran lei nih a duhmi a chim ve hna tikah khan Iran lei nih US nih an chuahpimi biatung 14 kha Iran lei nih a zeitik hmanh in an cohlang kho lo. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in Iran nih an duhnak kha US zong nih a zeitik hmanh khan an cohlang kho lo. Nihin ah khan President Trump nih vawleipi theih in a thanh cang. Iran nih a duhmi hi a zeitik hmanh in hnatlak awk a ṭha lo. Cucaah cun khua fak piin ruat sehlaw hitihin maw a kan tuah peng lai asiloah biatak tein den dah a duh ti kha nihin ah vawleipi theih in a thanh cang. Le Iran lei nih an lung ṭhumh khawh dawh si lo tu tiang ahcun mu. Cucaah Iran nih hin zinan phorhnak ti lampi zong kha tu tiang a phih i cu ve bantukin Iran nih tilawng lam le tilawng dinhnak pawl seihkan vialte kha tu tiang US nih a phih ve rih. Vawleicung ah US lawng si loin vawleicung hmun tampi ah gas man, zinan man vantawng in a kai thluahmah. Le cu dirhmun cu a si i a karlak te ah khan van i kahnak te hna zong kha tlawmpal cu um hmanh sehlaw kahdaihnak an tuahmi kha caan karlak chung mu kahdaihnak an tuahmi kha tu tiang cu van hrawh ngai cu a um lo. Mah cucu an dirhmun si timi kha Iran kong he pehtlai khan a tawifiannak te khan van chim ta ka duhmi si. Le nihin ah kan Fox News nih thawngpang pakhat a van ṭialmi cu a si kho maw si ko lo ti kha cu um ko sehlaw Fox News nih a van ṭial caah khan hei in hrawmh ve ko hna ning law tiah ka duhmi pakhat cu President Trump nih khan e te seriously considering making Venezuela the 51st state. Venezuela ram kha USA state 51 ah ser dingin President Trump nih fakpi in khua ka ruah cuahmah lio si tiah Fox News sinah khan a chim. Mah hi zei ruang dah si ti si ahcun Venezuela ram chungah hin oil a ummi vialte khi a men tuak ahcun trillion in 40 reng lo. Trillion 40 reng lo. Billion pakhat hmanh tam tuk cang cu mu. Million, billion, trillion. Trillion 40 reng lo si. Hi 40 reng lo vialte khi a mit a thi tuk i cucu international law ka buar lo ma buar lo a si kho ma si kho lo ti kha. tuak lem lo khan a duhnak a langhtermi kha si i fakpi in khua ka ruah lio a ti i hmailei ah a la taktak la maw US ram i state 51 nak ahcun a ser taktak la maw ser taktak lo ti kha cu va um ko seh law hi a ruahmi hrimhrim hi langhter ding hmanh ah khin vei ah ai tlak lo ngai te hin ka hei ruah lo mu. Trump cu Trump a ṭanhmi nan theih ko e. Asinain hi bantuk zawn tete ah hin a si kho lomi le zoh a dawh lo tukmi a ruahmi a ruah lawng si loin vawleipi theih in a chim tawnmi hi hi zawn te ah hin a chanbaunak si ko rua te khin keimah nih ka ruahmi si e. Ram pakhat sovereignty state mah tein ai ukmi a zalen cangmi ram pakhat kha atu bantuk in duh paoh in ka tuah ka lak lai, ka ram ah ka khumh lai ti bantuk kha cu vawlei cung ah hin a um bal ti lomi, um zong um ti lo dingmi thil kha a va si i vei hmanh nih a ngaingai kan ti si ahcun China hmanh nih khin Kawlram khi ka ram ah ka lak lai ti seh law khi thil khi ai ziat cu mu China le Kawlram cu ramri si cun China nih khin a zei paoh khan a control mi ram kan si kan theih ko cu mu le khi hmanh khi mah Kawlram Myanmar ram hmanh khi China nih hramhram in ka lak lai ka ram ah ka chiah lai ka khumh lai a ti bal lo cu mu cun Taiwan Taiwan cu China ram a rak si bal cu mu kan theih ko le ke ke Taiwan ke China nih ka tuk lai ka lak ṭhan lai ti a khan US nih hin a kham peng ve cu a kham peng ve a duh hrimhrim lo cucu a si i amah tu nih hin Greenland te hna Canada te hna atu ah Venezuela te hna US ram chungah kan khumh lai timi bantuk kha pumpak cun duhnak cu ngeih khawh si a saduhthah cu ngeih khawh si asinain vawleipi theih in a chimmi khi amah a limhang a zornak tu a si ko rua ti khi ka hei ruah mu ai a si kho lo bi khi si i la mah cucu a si i hi Venezuela USA ram state 51 nak a chiah ding hi cu a chunmang sawsawh si ko. Vawleipi thei in chim hau lomi kha a hei chim sawsawh le si ko ti khi keimah nih cun ka hmuh ning si cun an President Maduro a tlaihmi kongkau he pehtlai in Venezuela mipi nih Trump cungah i lawm tuk hna hmanh sehlaw an ram khi US ah state 51 nak chiah ding cun a zeitihmanh in kan duh lai lo. Tahchunhnak ah Kawlram hmanh khi va si sehlaw Kawlram khi US ram ah um u, US ram ah vai u, state pakhat dirhmun in um u ti hna sehlaw kan duh lem lai lo. Zeiruang dah a zalen mi ram si kha a limhang le zei kan ti lai a sunlawinak kha mu ai dang tuk. US cu ram ṭha si, ram ṭhawng si, asinain a zalen cangmi ram kha fawi tein ram pakhat sinah vai fonh, vai pek ṭhan, vai khumh ṭhan timi kha vawleicung ah hin a si kho lo ti khi fiang tein a kan theihmi kha cu kanmah pawl hmanh nih kan hei theihmi khi si. Cucaah cun Venezuela kong ah cun Trump nih a chunmang a chim chuahmi si ko hnga ti khi keimah nih cun ka hei ruah ning si. Le thawngpang nihin ah US media hna an van ṭialmi thawngpang tampi chungah ṭih a nung ngaimi thawngpang cun khuaruahhar ngaimi zong a simi thawngpang cu deh si kan ti si ahcun ABC News nih a van ṭialmi te kha ka van lak e. Cu ahcun California i California State i te major pakhat a simi hika hin a min kha din an ṭialmi van fa deuh. Hika hin Ailen Ailen Wang ti si i cucu California State chung i khuapi Arcadia timi i mayor nu si mu. Amah cu Chai a ratnak a chuahkehnak cu China si. A miphun zong China miphun si. Le mah hihi China ram caah khi spy ngiathlaitu a thli tein rian a rak ṭuanmi a si ti kha atu hi amah nih khan nihin ah khan vawleipi theih in a phuan. Mah hlan ah khan an rak hlathlai lengmang, an vei lengmang tikah khan a sining taktak kha mu an rak theifiang kho lo, an tlai kho lo. Asinain nihin ah cun Department of Justice nih khan ṭha tein hlathlai an van tuah tikah khan a sualnak le China ca i rian a rak ṭuanmi a sinak kha a thuh khawh ti lo caah amah nih khan okay, a sualnak kha a pom lawlaw. A pom lawlaw cang i mah khakha ṭihnung ngaingaimi si kha. US ah mayor pakhat a si. Khuapi pakhat i khuabawi mu pakhat a si i mah cucu a rian ṭuan dingmi cu US rammi asiloah Arcadia khuapi le a chung i a ummi mipi hna caah rian a ṭuan dingmi kha si. Atu cu makha si loin a thli tein Tuluk caah khan China caah ngiathlaitu, hlathlaitu, thli thup thawng petu ah a rak cang diam. US hi FBI hei ti bantuk le kha bantuk lei i hlathlaitu khi mi ṭhawng tuk hna hlah selaw atu hi thil pipa thil lianngan a tuah hlan ah te an van theih manh i an van tlaih manh caah khan thil ṭha ngaingai si. Tlai manh hna hlah so hi nu ruangah hin China sinah hin US biathup zeimawzet cu a phan khomi dirhmun a si i hi bantuk tete ah hin US cozah hi ai ai ralring taktak mi a si i cucaah ram ṭihnung a simi misual an tamnak cun ram ṭhalo pawl mu ram ṭhalo khi uknak ralkap na ukmi maw khi bantuk pawl ralhrang an tamnak ram in a rami pawl hi visa zong an phih lengmang hna. Cun hika an phak hnu zong han ṭha tein ngiatthlainak hlathlainak an tuah lengmang nak a ruang hi a si i hi bantuk hi hmailei ah ṭihnung ngaingaimi si i US cozah nih hin a si khawh chungin kham le thianhhlimh ai zuam pengmi a si ti kha pahnihnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. A pathumnak ah cun vawlei cung i hlasak thiam ti Selena Gomez nih a chim ti an ti nihin ah thawngpang a van lengmi cu US nih hin Iran a kahmi hi a ngol hlan lo paoh cu music video thar ka chuah lai lo ee ti ti si. Le mipi nih cun an a music video thar cu hmuh le ngaih cu an duh ngai lai nain US cozah nih zei a rel piak lai lo ti khi cu a fiang ko. Khi a zoh zong khan hei zoh lo ding a rel hmanh khin hei rel ding khi si lem lo lo mu. Hei chim duhmi cu a si nain hlasak thiam minthang pakhat a si ve tikah Iran US le Israel nih Iran an kahmi kong he pehtlai in a thinlung a duhnak kha a van langhtermi a si i amah belte khatlei ahcun friend uartu mu uartu tampi an ngei ve. Cu uartu hna nih cun hi bia ruangah hin kha mipi Selena Gomez a uartu hna nih khan a uartu mipi hna nih khan US cozah cungah khan Iran na kahmi hi ngol cang tiah pressure lamzawhnak te hna ve a phunphun in cawlcanghnak te hna kha cu tuah khawh cu si ve. E mah te zong kha theihtlei pakhat si caah khan te kan van hrawmh duhmi hna si. Le Kawlram kong kha tu hi chim ding tam tuk kan news thawngpang zong ka van zoh kho lem lo e. Amah belte cu May thla ni hra ah khan atu i Awngte cozah i ramleng vuanci ṭhan ah nih khan mu cathanh an van chuahmi pakhat um. Cu cathanh an van chuahmi ahcun ASEAN meeting atu Philippine i Cebu khuapi ah an tuahmi ASEAN a voi 40 le voi riatnak meeting i an biachahnak le an cathanh chuahmi pawl kha Min Aung Hlaing kha a thin a hung tuk ti si i a ruang cu amah nih a ruahnak ahcun president a si cang, thongtla a chuah cang hna, Un Min zong a chuah cang, Suh Kyi zong house arrest ah a ṭhial cang. A fawinak cu amah a cang ahcun ṭhatnak tampi ka tuah ti khi si ve. President zong ka si cang, mipi thimmi ka si. Cucaah cun ASEAN ah hin nih an ka cohlan cang ding si, an ka pom cang ding si ti bantuk ruahnak kha mu nganpi kha a ngei ve, ruahchannak kha nganpi a ngei ve. ASEAN meeting an van tuah taktak tikah cun ASEAN meeting zong ah khan an sawm lo pakhatnak. An sawm lo pin ah hi Min Aung Hlaing cozah hi kan cohlan timi bia zong pakhat hmanh an chim lo i a ralbawi sinak a kaltak, a uniform vialte a phoih i ningzah ruat loin amah nih a serchommi lih president sinak ah a va kai i a va ṭhu i mah vialte kha amah caah cun va sunglawi tuk in va lianngan tuk ko hmanh sehlaw ASEAN hruaitu hna nih cun zeihmanh ah kha an rel lo i thlennak thlennak menmen a si ti kha fiang tein an theih an hngalh cu mu. Khatlei kam ah president ka si ti he ṭhatnak cu amah tawk cun ka tuah ti a ti ve. Asinain khatlei kam ah cun he bom a thlak he mipi a thah hna a nawn hna ti. Kha bantuk kha si caah khan ASEAN nih an zum hrimhrim lo i minung han cohlannak le lawmhpinak bia kha zeihmanh kha an chim lo tikah minung kha a thin a hung tuk i meithla le hra khan cathel an van chuah ve. Le ASEAN nih hin phung le lam an buar. ASEAN ram chungah chungtel ah a simi ram hna hi ramchung buainak ah i tel lo ding, i thlak lo ding timi hi phungphai um ko nain hi vialte hi an buar i a phunphun in an kan soisel, an kan thangchiat. Ai ti bantuk kha an duh lonak kha cathanh kha an chuah ve mi si. Nihchuak ngai zong cu a si i amah nih ka ṭha ngai ko rua, ka tling ngai ko rua a rak i ti lio ah khan ASEAN nih cun cohlan awk tlak ah an rak rel lo, dotla ah an rak rel lo. Atu tiang hi China le Russia dah ti lo ahcun biatak tein a cohlan pitu cu Thailand dah ti lo hi cu biatak te a cohlan pitu hi vawlei cung ah an um rih lo. Tu tiang cu minung hlan hi a lungre a thei peng rih lai ti cu a fiang mi si mu ramleng an cohlan duh lo caah khan le mah te kha kan lak te van tanh ta ka duh mi si le Joshua Van kong kha kan van lut tuah hna lai i kan theih bantukin nizan tihni ai thonghmi ah khan a rawng ah nak ah teinak a hmuh kha kan theih kan rak hmuh cio le e Taira kha kan theih bantukin krong ah a ṭhawngmi si, krong a thiammi si, ngerh le veite ceh hei ti bantuk pawl kha mu biatak te a thiammi si. Kha ngerh a ke tlaih i ngerh i tei ding kha ai zumhmi si. Mah te khan ka tei lai ti khan a rawh i a rawng hnihnak tiangah kan theih bantukin voi hnih a ngerh khawh te. Voi hnih a ngerh khawh nain Joshua Van nih ai phoih khawh. Mah ai phoih khawhmi kha khuaruahhar tuk si. Midang cu mah hlan ah Tairan a teimi vialte hna kan zoh tikah khan kha bantuk ngerhnak kan a teimi kha tampi um. An a phoih khawh lo caah. A rawng hnihnak tiang ka cu ka thin a phang ve. An an thinphang cio ko lai tiah ka ruah. A ruang cu Tairan nih khan a van tlaih khawh, a van ngerh khawh lamang. Asinain Joshua Van kha a van i phoih khawh. A rawng thumnak ah a rawng linak rawng a van phan. Tairan nih zeitin hmanh a tlai kho ti lo tikah khan a thin a phang cang. Ka tlaih cunglei thongh kutum in thongh bak ah le Joshua nih khan a tei tuk tik cu a fiang cu mu. Kha tikah tlaih ai tim lamang Joshua nih Taira i a thluak kha a ngian kha a tactic kha a theih tikah khan a hrial peng ve ngerh kho lo ding khan a hrial peng ve i kha cun Taira kha a tha ba cang a lung a dong cang. Joshua Van le a tha ṭhawng chinchin kuttum ah le a rang a pin fon tikah khan mu kha kha a teinak kha a si ko. Cucaah cun Joshua Van hi zei kan ti la a ṭhawnnak a thiamnak hrimhrim zoh ah khin champion sinak cu a phu bakmi si ti kha kha nih khan a langhter. Pandoja a tei lio ah khan cun kan theih bantukin cikhat lo te si tikah van ṭhat tei in a tei ti ah khan mi tampi nih khan an rak ruah i tutan i Japan pa he an van i ṭhuat lai zong ah khan Kawlmi chung zong siseh cun Mirang chung zong siseh la zeitin hmanh in ṭha tein an ṭhuat khawh ko si ahcun thiamnak le ṭhawnnak in cun Joshua Van nih hin Taira hi a tei lai lo ti kha mi tampi nih an zumh. Le kha Polymarket nih prediction mu a van tuahmi zong ah khan Joshua Van nih a tei lai tiah a zummi 30 le ti hrawng an si lio ah Taira nih a tei lai tiah a zummi cu 80 le ti bak an si. Khatluk khan Joshua Van nih kha a sung lai ti kha an rak ruahmi si. Asinain an van i thongh taktak tikah Joshua Van nih Pandoza kha van ṭhat ah a teimi si lo ti kha Taira a teinak nih khan a langhter. Flyweight UFC flyweight world champion sinak he a phu bakmi a sinak kha a langhter fiang a langhter i cu nih cu mah hlan ah Joshua Van a min ṭhatnak kha a let in a khuh a let in a ṭhatter chinchin ti kha a fiangmi si. Le atu hi se Chin miphun si Joshua Van cu mu Chin miphun si Kawlram in a rami si. Cucaah cun pakhatnak ah Kawlram thantar te ai tlaih pengmi nih khan Kawlram mi kha an lung a lawmhter hna, an mitthli tlakter. Joshua Van kha tlaihchannak, ṭanh duhnak thinlung tampi a ngeihter hna. Cucaah Joshua Van thawngin Kawlram mi, Myanmar ram mi an kan min a ṭha. Pahnihnak ah Chin miphun, Chin fighter, Chin fighter mu ti a si i cucaah cun Joshua Van ruangah hin Mizo hna lakah siseh, Kuki te hna khi Manipur lei um, India lei ummi pawl zong si cun vawlei cung Kawl miphun chung zong ah siseh, cun khi ka dangdang zong siseh law Joshua Van ruangah kan thil thuam, kan min Chin timi hrimhrim kha mi tampi nih theih le hngalh kha a van si cang i kan min kha Chin timi kha sangpi ah khan a van i hlorh. Le mi minung pakhat hlawhtlinnak a hmuh tikah hin a miphun, a khua, a ram hi min ṭhatnak kha a phak a phakpi chih tawn. Cucu tahchunhnak ah Henry Van Ṭhio president, vice president a si lio ah khan amah lawng ai lawm lo. Chin miphun dihlak kan rak i lawm i cun kan min zong a rak ṭha fawn. Mi Chin miphun lawng si loin Henry Van Ṭhio khenglawt a si i khenglawt a simi vialte hna zong nih khan president a simi bantuk an rak i ruat. Khenglawt kan hoi le pawl kha an rak i lungsi tuk cu. Atu zong in Joshua Van in khenglawt a si rua. Cheukhat comment ah khan khenglawt ka si ve hi, khenglawt ka si ve hi an ti le vaya khenglawt a simi an sinak te hmanh kha zei kan a rak sunglawi tuk cu mu, khenglawt a rak si ve mi hna nih cun. Culawng men si loin Joshua Van Bawi Thawng si van van ai telmi, van ti a ngeimi hmanh kha kan rak i lawm tuk cio cu. Kei zong van kai tel ve ca khan mu kai chim duhmi cu a zeihmanh ai pehtlai lomi si ko nak hin kan i lawhnak, kan i khahnak, miphun ah maw, min ah maw, phun phun ah maw, asilo ram ah maw, kan rak i khahnak nih khan kan i pehtlaihnak te tampi a rak ṭhawnter le ka kha si i zeitluk in dah Kawl miphun an uar, zeitluk in dah an tlaihchan, zeitluk in dah tha an pek mu, khakha fiang tein hmuh khawh si. Cucaah cu kei cu tutan ah hin ka mitthli a tla lo nain ka mitthli a ka haitertu thil pakhat a um. Joshua Van kong he pehtlai in mu. Joshua Van nih teinak a hmuhmi kha cu va um ko rih seh. Miphun dang nih an ṭanh i an dirkamhmi le tha an pek tukmi ka hmuh tikah khin Chin miphun pakhat ka si ve nakin ka mitthli bak a hai. Kai lawm kho tuk, kai lung si kho tuk. Le thlacam piaktu, ṭanhtu tam tuk a rak ngeihmi hi Joshua Van i a hlawhtlinnak, amah a ṭhawnnak le a thiamnak pinah hnulei in dirkamhtu le thapetu le thlacam piaktu tam tuk a ngeihmi hi ai tel ve tiah ka hmuhmi si. Cucaah cun hmailei zong ah hin challenge mu a tuahtu, a zuamcawhtu hi an um lengmang te lai. Champion timi cu title hmete a si lo. UFC flyweight world champion timi cu title nganpi pakhat si. Khi title hmuh khawhnak ding ah khin zuamcawhtu a title chuh khawhnak ding ah khin ai zuammi a duhmi tampi an ra te lai. Phandoza zong nih khan a challenge ṭhan te ko lai. Taira ṭhiamṭhiam zong a challenge ṭhan te ko lai. Mah mah hnu pin lei ah hin zuamcawhtu tampi a ngei te lai. Asinain Joshua Van Pathian nih himnak damnak pe hram seh, kutke i khawnnak, i hliamnak, damlonak a ngeih dah lo ti ahcun atu ning tein a dam ko si i amah zong daithlang lo tein training mu khi a tuah peng khawh si ahcun voi li voi nga tiang hi cu a tlawm bik voi li voi nga tiang hi cu a title hi champion a sinak hi a kilven khawh lai. Cucu ka zumh bakmi si. Amah hlan i a teimi vialte kha zoh u law rihzan an thlai hna tikah cun pumrua tungniam san in zoh hna u law amah nakin tlawmpal a rit deuhmi pawl asiloah tung zongah tlawmpal a sang deuhmi pawl lawng te a si. A teimi hi amah rual, amah amah he ai cenmi, amah he rihzan ai tlukmi an um rih lo. Amah nak a ngen deuh le a rit deuh lawng te kha atu tiang a chuah tei hna. Le cu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun Joshua Van hi a thiam lawng si loin a ṭhawn hrimhrim. hrimhrim a ṭhawng ti kha a langhtermi si. A pum cu a fa ko, asinain chunglei in ṭhawnnak mu, ṭhawnnak a ngei. Cucu Pathian laksawng, Pathian thluachuah phun khan si. Cucu a hman thiam si ahcun mah hlan zong ah a title khi a defend caan zeimawzat chung cu a defend khawh lai. Zungzal cun defend khawh a si lai lo kho men nain caan zeimawzat chung cu a defend khawh hrimhrim lai. A ruang dang cu zei ruang ah dah a defend khawh lai tiah ka zumh ti si ahcun Pathian teinak a van hmuh i bia an van hal tikah a hmasa bik ah Pathian he sunparnak a pek zungzal. Jesuh a ka khamhtu Jesuh thawngin a ti pengmi hi a sawsawh a si lo. Nangmah le keimah bantuk nih cun kan chimmi khi a sawsawh zong si kho men. Asinain minthang pakhat nih vawleicung ah sinak nganpi, title nganpi a ngeimi pakhat nih vawleipi theih in zeidang hlan ah Pathian silo Jesuh sunparnak an pek tami hi a sawsawh a si hrimhrim lo. Mah sunparnak a petu hna caah khan Pathian nih kha a philh lo. Hlawhtlinnak tam chinchin an hmuh khawh nakhnga ding caah cucu a biapi takmi si tiah ka ruah. Le van zoh usih law hika zawn te zong ah hin teinak a van hmuh i a van ṭial colhmi cu all glory to God. Pathian Pathian sinah sunparnak vialte um ko seh. Zeitluk in dah a sunlawi. Zeitluk in dah a sunlawi. Joshua Van hi a piangthar maw piangthar lo ti ka thei lo. Asinain biakinn te hna ai pumhnak, hla a saknak te hna tampi hmuh khawh a si. Mah amah nih a phawtmi, a tarmi ah hmuh khawh a si i. Cu nih cun Pathian a tlaihchanmi le ai bochanmi a sinak hi a langhter. Minung tampi hlawhtlinnak an hmuh, hlawhtlinnak an hmuh hlan ah thla an cam ngai, Pathian an thei ngai. Hlawhtlinnak tam deuhdeuh an hmuh tikah Pathian a philhmi tampi an um. Pathian a kaltakmi, hmuhchitmi tampi an um. Atu tiang ahcun Joshua Van in hlawhtlinnak a hmuh deuhdeuh, Pathian ai bochan deuhdeuh ti hi a catarmi le biakinn lei Khrihfabu lei a cawlcangh ning te zoh ah khin hmuh khawh si. Mu cucu a biapi takmi si i le hika zong hin van vai van vai ṭhan van zoh ṭhan hmanh a tarmi ah khin kha teinak kan hmuh ṭhan thlacamnak in a kan bawmmi nu le pa u le nau nan zate cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Zeitluk in a sunglawimi bia dah a si. Zeitluk in a sunglawimi bia dah a si mu. Teinak kan hmuh ṭhanmi hi keimah thiamnak le ṭhawnnak lawng in a si lo. Thlacam a kan bawmtu nu le pa hawikom dawt u le nau nan zate ruangah thawng in a si ti kha a langhtermi khi a si. Cun cu hrimhrim lawng si loin Laiholh tein Laiholh tein a van ṭial lengmang. A page khi va zoh u law Laiholh tein ca a ṭial a phuanmi nan hmuh lengmang lai. Khi nih khin a miphun sinak a holh a ca a zahpi lo. A thuam mu a angki ah siseh a zei dangdang zong siseh Laimi Chin miphun a sinak a langhter. Khi nih miphun phun ah mah sinak phun le hnam chuahkehnak hei ti bantuk te hna zahpi philh hi thluachuah a um lomi thil a si tawn. Joshua Van cu atu tiangah khi tluk khin hlawhtlinnak a hmu ko nain a rak chuahkehnak Chin miphun a sinak te a thuam a holh a ca vawleipi theih in a zahpi. Hi a ṭialmi hi Joshua Van khi a page khi Mirang pawl mu Laiholh a thei lomi Kawl Mirang miphun dang tampi an um. Mah vialte khi nih khin Laiholh an thei lo asinain Laiholh tein ca a ṭial lengmang mi ka zoh tikah han kai lawm taktak si. Keimah kai lawm le lawm lo cu a ca zeihmanh a va si lai lo nain ka rak hmuh tikah khin ka rak i lawm tuk ve. Cucaah hmailei ah hin Joshua Van cu Pathian nih atu ning tein a zumhnak Pathian ai bochannak a thlau lo a si ahcun a title khi a tlawm bik voi nga tal cu a defend khawh rih lai ti khi keimah nih cun ka hmuh ning le ka zumh ning si. Le khenglawt a va si ve ruangah khan khenglawt pawl kha an i lawm tuk ti si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in van a si ruangah khan van timi min a ngeimi vialte zong kan i lawm ve ṭhiamṭhiam. Sunglawi taktak si. Pathian tu nih thluachuahnak pe chin hram sehlaw kan miphun kan kan Chin miphun cawisangtu pakhat se tu Aizawl a phan lai May thla ni 10 ta Aizawl a phan lai. Amah thawngin Kawl mi nih seh miphun dangdang seh Mizo nih seh zeitluk in dah Chin miphun kha an theih chinchin an hngalh chinchin timi kha mu ka zawn ah hin aa fiang tein a langmi si. Le tutan cu mah te kha kan van i hrawmh khawhmi siseh law a donghnak bik ah cun tu a rauh hlan ah Pu Trump cu China tlawng cang lai. China tlawng lai i tutan i China a tlawnnak ah hin Pu Trump nih hin amah lawng tlawn hi ai tim lo. Aho pawl he dah tlawn ai timh ti si ahcun ka van langhter lai. Mah hlan ahcun ramdang a tlawn ah hin amah cun Secretary of State te hei ti bantuk a cabinet chungtel advisor pawl zeimawzat khi ai tlawnpi tawn hna le tuten cu mah hna pin ah khan USA billionaire pawl mirum pawl company ngan pipi a ngeitu CEO a ṭuanmi pawl kha ai tlawnpi hna lai ee ti si. Mah pawl si ka cazin an van langhter ning ahcun atu i Apple CEO te Tim Cook ai tel lai. Cun Elon Musk ai tel lai. Larry Fink BlackRock i a dirhtu founder le CEO mu. Cun James Fraser City Group Company CEO. Cun Kelly Orbach of Boeing vanlawng company ti Boeing vanlawng company nganpi CEO si Ryan Max Inner Innerni ti Visa tu Visa kat kan ti lemang mi i CEO. Cun David Solomon hi Goldman Sachs CEO si. Cun Steven Schwarzman si Blackstone mu kha kha culawng si loin midang dang Micron, Cisco hei ti bantuk le Aerospray hei ti bantuk Mastercard, Meta, Meta cu tu Facebook mu hei ti bantuk le company ngan pipi i CEO asilo ah nawl ngeitu ngan pakhat khat nih khan an zulh lai ti si. Mirum billionaire tampi kha ai tlawnpi hna lai. Cu nih cun China sinah khan US hi vawleicung rumnak vialte a control tu kan si. Vawleicung economy hi economy hi za ah 60 70 cu a control tu kan si hi. Company nganpi vialte, billionaire vialte a ngeitu kan si hi ti kha langhter a duh ruangah hi company CEO hna le billionaire pawl hi tlawnpi ai timh hna nak a si ti kha an chim mi si. Tutan ah hin an va tlawng lai i zei bantuk in dah a hong kir te lai cu vawleipi nih tu hi i hngahhlang ngai in a chawnhmi cu si ti kha a donghnak te khan van chim ta ka duhmi si. Pathian a damnak kan pek si ahcun thaizan lei hi hika tu Mississippi ka um chung hi cu zan tin te ka van tuah kho la ti hi bia kai kam kho lo, promise kan tuah kho hna lo te ruang cu kan rian tuanmi kha ai dang ngai. Kan rian kha tam ngai ngai i asinain Pathian nih damnak kan pek si ahcun nilini maw tuzarh cawn nilini ningani maw kumnak Louisiana lei hi kir ṭhan lai i kan lawi hna ton ko si ah khan cun video dang zong ha tuah ṭhan khawh ka van zuam te lai le mah te kha mipi nih khan mun van ka theihthiam ding ah khan ka van langhter ta duhmi si. Mah vial kha van siseh law Joshua Van Pathian tu nih thluachuahnak pe chin hram ko seh ti kha a donghnak bik ah ka van chim duhmi si. Nan dihlak chun ṭha mang ṭhan hna u. Kai lawm tuk hringhran.